Аҟәа ақалақь Ахадара акультура усбарҭеи аҿари аспорти рызҵаатәқәа рзы аилаки ақалақь амш азгәаҭара иадҳәаланы еиуеиԥшым аҭыԥқәа рҟны имҩаԥыргоит агәалаҟазаара бзиа узҭаша аныҳәа. Аусмҩаԥгатә хацыркхоит амҳаџьыраа рыԥшаҳәаҿы, асааҭ 18 рзы. Багаԥшь ихьӡ зху ашҭаҿы аҿари аспорти рызҵаарақәа рзы аилак ҳтәыла ауааԥсыреи асасцәеи ирзеиҿыркаауеит Ганифе 416 захьӡ зху ацәыргақәҵа. Анаҩс ақьафурҭа Белый парус инаркны акаҳуажәырҭа Брехаловка аҟынӡа имҩаԥысуеит ашашкеи ашахматқәеи астолтә қьаҭампыл рзы иаарту атурнир. Урҭ рхы алархәразы алшара роуеит агәаҳәара змоу зегьы. Кыр шықәса аҳәара иаҿын ақалақь амш азгәаҭаразы, аха ақалақь ахада Адгәыр Рафеҭ-иԥа Ҳаразиа убри ихациркит. Иара иҭаххеит абри есышықәса раԥхьатәи асабша, ииуль мза асабша, абри иамшны иазԥаҳҵарц. Ҵыԥх имҩаԥаагаз астадион аҿы уи аформат даҽакын. Ақалақь аҭоурых ҳазааҭгылеит. Сынтәа даҽа форматк азгәаҳҭеит, еиуеиԥшым аплощадкақәа рҿы имҩаԥаагырц илахҿыху аусмҩаԥгатәқәа. Анаҩс апрограмма иацҵахоит Аԥсуа драматә театр ашҭаҿы. Ростовтәи Аҟәатәи акомандақәа аиқәԥараҿы еицлабуеит. Уи ашьҭахь Баграт Шьынқәба ихьӡ зху апарк аҿы имҩаԥгахоит асахьаҭыхыҩцәа қәыԥшцәа рцәыргақәҵа. Уи иаҭаауа ироуеит алшара иргәаԥхаз аусумҭа архәарц. Иара убасгьы уаҟа Аҟәатәи алицеи-интернат аҵаҩцәа рнапкымҭақәа цәыргахоит. Мастер-классгьы аганахь иаанхом, акерамикатә аалыҵқәа ирылхны анапкымҭақәа рыҟаҵара алыршахоит. Ажәакала, ахәыҷы инаркны аду иҟынӡа доусы иара игәы иақәшәаша иԥшаарц илшоит. Аҩбатәи ахәҭа, уи акультура усбарҭа, шәааҳаԥхьоит абра ҳахьгылоу Гәыма аплатформаҿы. Хыхәҭакны ишоуп ҳара ҳапрограмма, актәи ахәҭа еицырдыруа аԥсуа шәаҳәаҩцәа, аестрадатә шәаҳәаҩцәа иреиӷьу рашәақәа рыла ишьақәыргылоуп уи актәи ахәҭа. Аҩбатәи ахәҭа аҿараҿы иахьа апопулиарра амоуп агәыԥ Red Rocks. Урҭгьы рпрограмма даараӡа ибзиоуп, мызк ҵуеит рҽазыҟарҵоижьҭеи. Ахԥатәи ахәҭа акәашара зҭаху, диџьеи Вавилон аус иуеит, ҵхыгәҭанынӡа ҳапрограмма цоит. Аихамҩатә станциа Гәыма аҟны Аҟәа ақалақь Ахадара еиҿнакаауа апрограмма раԥхьаӡа акәны иалоуп Урыстәылантәи иаагоу алазертә шоу. Асааҭ 10 инаркны аныҳәа ахьымҩаԥысуа аҭыԥ аҿы иргылахоит ацхыраара ласы машьынеи аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистрра ахаҭарнакцәеи. Машьынала имҩасуа рзыҳәан ашьыжь инаркны аусмҩаԥгатә цонаҵы аихамҩатә станциа Гәыма ашҟа уназго амҩақәа аркхоит. Нала Чхьынџьариа-иԥҳа, Асҭамыр Гәажәба, Аԥсуа телехәаԥшра.